Selamat pagi kami ucapkan para hadirin sekalian. Inilah pagi, ini pagi kami sajikan sandiwara lenong, sanggar balai kami hiburkan. Jarum yang patah janganlah disimpan, jarum itu di dalam peti. Kalau ada kawan-kawan saya, memang mereka salah berkata. Maafkan, jangan disimpan di dalam hati. Kayak orang gila ketawa sendiri ya. Kepiting menjepit kerang, kerang ada di lubang batu. Pasang kuping biar terang nih, kenalin tukang sol sepatu. Tukang cilok udah banyak, tukang tahu bulat udah banyak, tukang sol sepatu di tempat gua yang masih jarang. Nih kenalin, yang biasanya kalau zaman dulu bajunya hitam, celananya hitam, kepalanya diikat, seorang jawara, seorang jagoan. Tapi kalau sekarang gua pakai baju ini, gua masuk ke Sarinah, yang ada gua diuber-uber satpam. Dikata orang gila. Sebab tiap gua pakai baju ini, nggak tiap hari, nggak tiap minggu, bulan, maupun kagak tiap tahun. Tergantung panggilan lenongnya. Kalau sebulan 5 kali panggilan, berarti ini baju 5 kali pakai. Pernah setahun kagak ada panggilan pisan, baju gua 2 setel habis dimakanin curut. Nah, bolong, depan bolong, udahan lengan bajunya dari ambil baju jadi bolong semua. Japra emang boleh dibilang seorang preman, residivis, penjahat. Agak ada yang bagus pisan gue ya. Seorang Kalau rampoknya yang pakai dasi, itu namanya rampok internasional. Tapi kalau japra rampoknya rampok masih nasional. Cari nasinya di sekitar terminal. Japra boleh dibilang emang jago tua. Umurnya masih muda, baru 102. Jadi jago gak pernah kecewa. Kalau gak percaya nih, lu jual ketek gua bau pada lawan. Sebab jadi jago gak sembarangan, harus mempunyai jampe pemakai ilmu penemu. Biar begini Japra punya ilmu hilang. Bukan ngomong sombong. Kemarin lebaran jalan-jalan ke Pelabuhan Ratu 3 bis. Nih 3 hari Pelabuhan Ratu baru ketemu. Ilmu hilang namanya. Japra baru keluar dari rumah tangganya. Emang tempat tinggalnya mesti gini-gininya. Mau ingat waktu aku nggak berenang, menginjak dulu selagu lagunya. Bukannya kuda lumping, kalau orang undangan sendirian emang begitu kayak orang gila. Oh, dia belum punya begini-begini. Belum punya bini begini. Ya itu pasangan. Siapa lu? Raca receh, raca receh. Bukannya receh, logam. Sampang siping. Jamu gua bilang dibungkus sama kain kotor. Siapa lu ada samping? Temen gua bekas maling motor. Bukan begitu maksudnya. Nah, itu gigi. Nih lu dengerin kayak gua nih. Itu gigi lu digugin orang. Ini bukannya maling motor. Maling apaan? Ini. Ya, di tiang. Buset. Nih dengerin gua bukannya begitu. Buset, jangan sok tahu. Coba gua dengerin serampang selingkuhnya. Sampang siping. Ketemu serampang di kali jodoh. Nah, bagus. Siapa lu di samping? Nih, boleh kenalin yang namanya Aliando. Aliando ngaku. Aliando. Iya. Aliando keren, ganteng. Lalu ini bisa kayak kuburan Cina. Gua kecil lu. Apa tamu kabar baik atau kabar jahat? Bilangin. Gua kabar baik, baik banget, Pak. Kalau kabar baik pergi, kalau kabar jahat boleh lu masuk. Boleh namu baru ini. Itu salah bilangin kalau kabar baik masuk, kabar jahat pergi gitu. Ya, kalau kabar jahat, Dia bilang, ya masuk. Iya. Kabar baik, pergi. gua jahat gak jahat. Itu yang gua lagi harap-harap, yang gua lagi tunggu-tunggu. Sombong banget. Udah 3 hari gua gak makan orang. Gua jadi begini. gua nih. Puasa lo, puasa. Bubur, lupa, Ini sih dia. Iya. Ya itu mau nasi-nasi juga. An, pemertes ya. Barusan kan ujian dia dulu. Iya. Bukan ada jodoh. Yang namanya kita Oh, ngapa sih lo? berdikit. Bukan apa mulut tuh kayak mobil di belakang loh. Emang gua bisa di situ. Kita yang namanya jago, jangan pakai assalamualaikum. Betul. Andai kata dia jadi Iya. masih punya permainannya, Dia masih lihai. dia tangkap. Iya. Andai kata dia kagak jadi, Iya. kita Tetep hitung lagi ya. Coba lu masuk duluan. Lihat ini ya. Lu siapin ya. Jangan pakai assalamualaikum. Dia jatuh. Ya, Lu ikat. Kalau dia nggak jatuh, Lu ikat juga. gua liatin dari depan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan bilangin. Kan bilangin gua. Goblok! Tampang juara. Tiba mama si Jafra aja pakai jatuh. Goblok! Makanya kita harus jeli. Andai kata begini, pindahin kaki lo. Pindahin, gua Pindahin. Nah, begitu dong. Iya. Andai kata buang. Pindahin. Iya. Penasaran? Pindahin ya. Iya. Penasaran? Jelas. Oh. Pindah kaki pindah. Ini. Ini. Eh, korban belum waktunya nanti. Minggir. Gua kali gua. Nih lu liatin gua. Gua liatin ya. Gua kali gua pindahin gua kena juga. Dua kali jatuh. Goblok. Gua liatin loh. Nih lu liatin Iya, gua. liatin. Wah, Pra. eh buset. Woi, woi, woi. Sama siapa lo? Sendiri. Berdua. Eh, gua. Ngapa sih? Bah. Emang lu gak ngeliat tadi? Gua mau pisan Lu doa. gak ngeliat? Makanya lu liatin gua dong. Gua berbola dong tadi. Wah, lu liatin gua. Liatin lah. Aduh, lu tenang di situ. Fokus. Begini bang, Benar. maksud dan tujuan saya selama ini saya lagi bingung sama bang. Saya kemarin Lu bercanda sama siapa sih? Lu tenang aja, lu tenang nanti gua bilangin gua ber. Eh, lu jangan curang. Bagiannya sama, berantem lah. Buset deh. Gua harus berantem. Iya. Kayak lu tadi. Kayak gua. Lu begitu. Gua pengen lihat bolehan lu. Lu tenang aja. Maaf bang, maaf bang. Oh no. Sampai gua bang. Gak ada bercanda mulu. Oh, masih main. Kalau gua. Jamal. Gua Jamal. Tuhan. Ya bang. Kedatangan lu emang udah lama gua tunggu-tunggu. Makanya gua datang kemari, gua nungguin lu di rumah. Lu tahu kan, emang kita teman sehidup semati. Betul, Kul. Hidup, hidup, mati. Mati. Itu baru pas. Adil itu. Hidup, hidup, hidup. Hidup semua yang mati siapa? An? Lalu, lu mati gak ada yang gotong. Gak ada yang gotong. Sehidup semati. Lu hidup aku yang mati. Semakan seminum. Boleh, boleh. Makan, makan, minum. Minum. Minum doang. Iya. Nasinya kagak. Ya pikiran lain. Masih itu aja lu kita. Bukan begitu Jamal. Harga diri, masalah harga perabotan lenong emang kagak seberapa. Tapi gua kan abangnya si Kandi. Kandi itu bawahan gua yang ketiga. Ini orang lain temen gua belum tahu. Kalau temen gua tahu, ini martabak gua mau taruh di mana? Di Jakarta. Senior. Oh jadi lu gara-gara diusir gara-gara perabotan lenong. Nah, itu. Sampai lu minggat. Waduh, iya. Itu firman. Emang abang lupa waktu di depan itu abang di depan adek abang kan udah insaf udah saya. Itu dulu, itu cuma di bibir aja gua janji. Tapi di hati. Siapa deh? Iya, tapi hati gua belum ridho, belum ikhlas. Tujuan, seandainya dia dapat perabotan lenong. Nah. Kita kan jadi lah. Lu kan ngikut juga dipakan. Gua gendang. Lu kan gong. Gua ngeromong dah Gua ngeromong. aja mungkin son. Nggak pantas, nggak beli perabotan. Nah, sekarang gua dengar-dengar perabotan lenong sekarang ada di rumah mama gua. Si siapa tuh? Mama Udin. Jadi rumah abang lo. Gua mau minta ke sono. Siapin mobil. Iya. Kita angkutin. Udah, kalau gitu kita jalan lama. Ini kita minum dulu. Belum masak air. Oh ada. Airnya nggak ada. Selesai. Ya, kita berangkat. Lu ikut dulu. Masalah makan, minum, ntar urusan gua. Senang ya. Besok. Ya sekarang. Ayo. Ya udah seminggu dibilangin tuh bocah. Sampai 8 hari, nambah 1 hari kagak datang-datang. Apa jangan-jangan ada masalah ini ya? Heran ini, ada apa ini anak? Kagak biasa-biasanya kalau dipanggil pasti aja dia datang. Pusing juga nih gue pikirin nih bocah. Ah, ah. Oh, ketinggalan ini, Bay. Durasinya 60 menit tuh kelamaan. Kalau mainnya semalaman tuh masa bodoh. Harusnya kita cepet-cepet. Udah sekarang sono aja. Ini mamang gua, yang pertama gua yang datang. Oh jadi karena ini rumah mama lo, Gua yang datang gak perlu. gue undangan. Iya. Bukan mama. Iya. Sopan. Tahu udah sih. Kalau lo sopan udah pasti dah. Iya, tenang aja. Gua di mana gua? Lu mungkin obrek. Nah, ikut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ngapain lu ngomong aja rumahnya? Ah, gua mau nama hidup sendirian toh. Iya. Ya, bagaimana kalau mau bengong? Hah? Ya kagak bagaimana kalau mau bengong? Anak udah jauh sama lakinya. Benar. Nah, gua nungguin dulu, nungguin ada yang juga. Kagak pada datang, terpaksa lah gua duduk sendiri. Jadi begini, Mang. Ini Ini Mang. apa itu? Ini balik bikin kudu didudukin. Apa dulu? Apa? Ya, gini. Saya ini kemari bukan sendiri. Wah, sama teman-teman saya. Banyak amat. Ya, yang namanya orang jalanan. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Bang, sehat. Ya, Jamal. Oh itu bang. Ini pamit bihun. Ya. Lu gak kenal. Ayo bang, ayo bang. Ya. ini begini, Mang. Dengan kedatangan saya kemari ada maksud dan tujuan. Mungkin Mama udah tahu kan ya? Ya kalau Kandi itu kan adik saya. Jelasin aja biar gimana ntar biar jelas. Ya ini boleh jelasin. Oh nggak ada bangku di mana sih lo? Ya bang, saya ikut dia bang. Terus bang, terus lu mamang dari mana lo? Mamang dari mana? Iya mamang nebeng nggak apa-apa. Mamamu udah mati, Mamirin. Lanjut bang. Makan gua udah. Jadi begini, Mang. Kandi kan adik saya. Saya tuh anak yang paling tua. Seharusnya yang dapat warisan perabotan lenong ini dari orang tua harusnya saya, Mang. Nah, saya datang kemari maksudnya saya mau nagih, mau minta sama Mamang. Oh, jadi lu datang cuma urusan perabotan-perabotan juga? Benar, Mang, benar. Buset, gua kira kali ngapain? Pasti dikasih nih. Dari dulu itu lagi, itu lagi. Dikasih kan ya? Lagi di bang perabotan. Ah, Kenapa yang nggak perabotan? Apa perabotan? Urusan itu jangan pakai difitnah, ambil aja nyok. Justru karena itu gua ambil dia lagi. Ini begini Jabra. Sebetulnya kan gua sama keponakan bukan sayang satu-satu. Nah, bagus, bagus. Semua juga gua sayang. Nah, Cuma kalau masalah perabotan ini, kayaknya gua tuh masih berat kalau masih lo, Jabra. Wah. Alasannya ngapa, Mang? Saya kan yang paling tua. Benar, Jabra. Lo yang paling tua. Tapi kalau menurut pendapat gua, kayaknya nih kalau lo yang pegang, nggak bisa berkembang. Oh, jadi Mama kagak percaya sama saya. Bukan kagak percaya. Kayaknya gua kalau ngasih tuh kayaknya berat banget. Iya. Jadi sampai saat ini juga Mama kagak mau menyerahin perabotan sama saya, Mang. Begini, Jabra.